Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Changer ni 13, Thawleni, 2020. Chanchinthar tiemtu Olivia F Tusing. A hmasan chanchin langsar zuolhai. Churachandpur District Hospital Medicine Ward khar hri ding. Pherzawl MST bus tlan ṭan nawk ta ding. Hmar ṭawng medium of instruction-a hmangna dinga SHAIDC hmalakna fe pei. PM Narendra Modi-in cheng 100 thir a tlangzar. NBA champion LA Lakers MVP dingin LeBron James. Tuhin chanchin kimchang lemin. Doctor Vanlalkungi, Medical Superintendent, Churachandpur District Hospital-in Changer ni 11, 2020-a thusuok a siem danin, Churachandpur District Hospital Medicine Ward chu thunawk um hma poa dingin khar hri dingin thu an suo. Hienga Medicine Ward khar a nina san chu Medical Ward-a thawk doctor pakhat le hospital-a inenkawl mek damnaw pahni Covid hripui kai hmusuok an ni lei niin thusuok chun a hril. Liem ta Changer ni 10, 2020, zan dar 11 minute 8 khan, lirhning 5.3-a hratin Manipur a sawi. India rama lirhning sui pawl National Centre for Seismology-in a hril danin, lirhning hi Tamenglong District sunga inthoka hung inṭan a ni a. Lirhning inṭanna hmun hi Bishnupur-a inthok tlak tieng kilometre 27.5-a hla, hnuoiril kilometre 10-a inthuka inthoka hung inirsuok niin a hril. Lirhning hi a hrat hle lai zingin, an hning sung hi second 3 vel chauha sei a ni leiin suksiet mumal a nei nawh. Amiruokchu Tuiṭhaphai laia mipui tam tak chu a suklau hle a, an inhaia inthoka tlan suokin, khawlai lamlien le tuolhaia sawt tak tak an um tawl. Covid hripui inleng leia Pherzawl Manipur State Transport Bus thla 7 chuong chawl ta chu Changer ni 12, 2020 khan a tlan ṭan nawk ta niin ei thulakna chun a hril. Pherzawl MST bus service hi a hmaa an nghatna Rengkaia bawk innghat nawk a ta. Chun Tuiṭhaphaia inthoka Pherzawl chen kalman chu a hmaa kalman zat bawk cheng 300 ning a tih. Hieng ang bawk hin Tuiṭhaphai Sinzawl MST bus khawm a tlan ṭan nawk ta ding niin ei thulakna chun a hril. Tulai hnai ela indin Ireipakki Yeholmi Kanbalup chun Changer ni 14, 2020 chena Kuki hnam community hai kuoma silai peka umhai man vawng a ni naw chun, anni khawmin an insanhimna dinga silai an hmang ve el ding thu Pathienni khan an spokesperson chun a hril. Lup hi organisation hran hran 30 chuong intel khawmna a ni thu a hril. A hril peinaa, Ima Kondong Lairembi suksietnaa mawphurtuhai khawm hremna pe ding le suksieta a umna hmun chu bawl ṭhat dingin a phut bakah, Kuki mi um tharhai enfel dingin sawrkar a ngen a. An thil phuthai hi sukpuitling a ni naw chun, Changer ni 14, 2020-a inthok tiemchin um loin general strike an thaw ding thu Lup chun an hril bawk. Thulakna Hmasawnna Thar. Guwahati High Court Aizawl Bench thusuok dungzuiin, HPC le Mizoram sawrkar inremna 94 Memorandum of Settlement tia hriet lar chu Sinlung Hills Accord Implementation Demand Committee, SHAIDC hmalakna zarin sukpuitling ding angin a hung um mek a. Hi thu le inzawm hin Changer ni 5, 2020 khan Guwahati High Court Aizawl Bench-a Pu Zoramchhana, Advocate General, Government of Mizoram le SHAIDC Advocate Pu PC Prusty le Pu Neichunga Darlong hai chu roreltu hmaa an inlang. Changer ni 7, 2020 khan Guwahati High Court Mizoram Bench-a Mizoram sawrkar aiawin sawrkar ukil an lang nawk a. Mizoram sawrkar aiawa ukil hin Mizoram Education Minister-in Hmar ṭawng medium of instruction hmang dan ding dapna committee kona lekha chu chawiin SHAIDC ukil hai le an zun lang tlang. Mizoram sawrkar aiawa ukil chun High Court-a chun lekha chu put lutin Memorandum of Settlement sukpuitlingna kawnga hma an lak mek thu hrilin, kar li hun pe a, chu zoa chun implement affidavit lekha le gazette implement notification pe lut dinga a ngen chu High Court hin remtiin, thla khat sung hun a pek sa a nih. Hieng hi hmasawn pei dan a ni leiin, Changer ni 7, 2020-a inthoka tiem ṭana kar li hnung, Kum 1994-a Mizoram sawrkar le HPC inremna thuthlung, Memorandum of Settlement laia poimaw tak pakhat, Sinlung Hills Council sunga Hmar ṭawng ngei school haia zirtirna ṭawng, medium of instruction-a hmang thei ta ding ei beiseina chu a puitling ta ding niin an lang a. Chu el bakah ei ram, ei hnam, ei biel sunga hmathlir tam tak ei neihai a tak ngeia hmu thei ta dingin a hung um ta ding a nih tiin Secretary Information V. Khawpuimawi, SHAIDC General Headquarters, Sakawrdai chun thusuok a siem. Manipur le Mizoram COVID-19 ngirhmun. Manipur sawrkarin zani zantieng dar 5-a thu an suo chun, COVID hripui kai hmusuok ta po 13,556. An voi mek active case 2,756. Damfela inthlasuok ta po 10,707. COVID leia hringna chan ta po 93. Recovery rate zaa 78.98. Mizoram sawrkarin zani zantieng dar 5-a thu an suo chun, COVID hripui kai hmusuok ta po 2,184. An voi mek active case 138. Inthlasuok ta po 2,046. Recovery rate zaa 93.68. Changer ni 12, 2020 khan Prime Minister Narendra Modi chun Pi Rajmata Vijaya Raje Scindia, 1919 to 2001 inzana le hrietzingnain a pieng kum 100 tlingna ni hin cheng 100 thir mipui hmang thei dingin a lo tlangzar ta. Hi coin thara hin Pi Rajmata Scindia lim a chuong a nih. Pi Rajmata Vijaya Raje Scindia hi BJP founding member a ni a, MP Rajya Sabha le Lok Sabha khawm lo tling ta a nih. Maharaja of Gwalior sungkuoa mi ngat a ni a. Kum 2001-a Congress hotu lien private vuongna accident-a fam lo chang ta Madhavrao Scindia a piengna nu a nih. Pi Scindia hi a tupa pa Jyotiraditya Scindia-in a hnung hung zuiin, tuhin senior BJP leader a ni ve mek niin Rengkai Daily-in a tarlang. Inkhelna hung. King of Clay tia hriet lar Rafael Nadal chun a voi 13-na dingin French Open chu a lo lak ta. Nadal chun an khingpui world number 1 Novak Djokovic chu straight set tawpin a hne a. French Open champion rawn tak ni tain voi 13 lai a champion ta a nih. Nadal hin Grand Slam voi 20 a lakna char niin Grand Slam la rawn tak lo ni hlak Federer le an lak zat an ang char an ta. NBA final game rukna chu inkhel zo ni tain Los Angeles Lakers-in hratna an chang. Final-a hin 4-2 series-in Lakers-in hma an ṭhuoi ta leiin game khat inkhel ding la um sienla khawm Lakers hi an champion ta a nih. LA Lakers hin NBA title chu voi 17 lai lo la tain an player poimaw em em LeBron James chu Most Valuable Player, MVP of the season dinga thlang a nih. James hin MVP hi voi li lai a lo lak ta a, MVP voi ruk zet lo la ta Michael Jordan char a chunga um a um ta tina a nih. James hi team dang dang pathum ta dinga hi award dong thei hmasa tak a la ni nghe nghe a nih. Awle, khanghai po kha chanchinthar ei puong theihai chu a nih. Ngaithlatuhai hun hmangin hawi ro.